Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel YouTube Papa Ciul. Selamat datang di channel YouTube Ciul TV. Seperti biasa, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Papa Ciul ngapa sih pakai bajunya merah mulu sama kudungannya hitam mulu, agak ganti-ganti? Emang iya kagak punya baju. Emang kagak punya baju, kagak punya kudungan, udah yarin kagak ganti-ganti ge. Tapi mandi, tenangnya Papa Ciul mandi. Mau cerita pengalaman sedikit boleh? Boleh, Peciul. Ya boleh katanya. Jadi punya pengalaman begini lagi anu ceritanya, emang kita kan belum gawe-gawe nih. Udah ke sono kemarin, naruh gawean, naruh ramaran, udah banyak banget sampai berpuluh-puluh tuh. Lon dapat panggilan, mata kita sampai panjang nungguin nanya. Emang wayahnya lon kali ya? Buset, kita nungguin apa lama banget tuh ya. Terus pas anu cerita kita ke mall ya, bukan beli baju itu. Kita ke mall ceritanya. Jadi Mpok Ciul itu waktu itu ke mall, Cita emang sengaja emang nyari gawean. Ada bapak security-nya begini kan, kita nanya tuh Citanya, Mpok Ciul dari lantai atas kita ke bawah tuh ngider tuh ya, muter tuh pokoknya megang-megang map coklat. Citanya nanya tuh ke bawah, niat di mading kan, biasa di mall di belakang itu yang belah sono kan ada madingnya tuh ya, lagi antap intip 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 betul niatin gitu kali ada lowongan kerja di situ ya, di mall tuh ya. Tekan anu dia tuh bapak security begini teh, "Ngapain?" katanya, "Mbak," katanya gitu. "Lah, saya mau nyari ini, Pak," katanya. Saya mau nyari ini, Pak, nyari nyari sumur," katanya begitu. Nyari WC, nyari WC, WC," katanya begitu ya. "Oh, toilet, Mbak?" "Iya." "Bukan, Pak, WC. Kalau toilet kan duduk ya. Kalau saya pengen jongkok, Pak. Kalau saya pengen yang jongkok, Pak," kata bapak security nyatanya. Kagak. Udah tuh, terus singkat cerita bapak security-nya nanya lagi katanya gitu. "Iya, toilet, Mbak," gitu. "Di sini mah kagak ada WC yang dong nyongkrong." "Lah, pas saya mah kagak bisa," kata kata kita begitu, pada sepi, pada kita nanya. "Lah, pas saya mah," kata, "kagak bisa pakai WC yang duduk," anehnya. "Lah, kita kagak pernah pakai WC duduk, Pak." Anehnya kalau kita mau anu, kayak aneh kita kalau mau anu kagak keluar, Pak, gitu, kalau menyentorin kagak keluar tuh, kata security-nya. "Iya, Mbak," katanya, "nggak ada," gitu. "Oh, ya udah, Pak." Mata kita tapi sembari sembari rarak ririk rarak rarak katanya kita ngeliat itu. "Ya udah, Pak, kalau kagak ada mah yarin, Pak," kata gitu kita. "Ini pintu keluar belah mana ya, Pak, ya?" Itu kita gitu nanya ya, padahal mah kita udah tahu itu. Security-nya kayak ngomong apa begini, dalam hati mah rupanya itu ya orang dia ngeliatin be, katanya dalam ini orang udah tahu kali, cuman anu kata dia mah begitu kali ya, dalam hatinya mah itu loh kita. Nah, pas itu kan anu ya udah ceritanya keluar tuh, keluar dari mall. Ya udah mah kita ngeliat itu, waduh tuh gede banget, udah mau baca pe kagak jadi gara-gara ada security tuh. Entah kan anu kita pergi, security-nya pergi, agak ada kosong, tuh balik lagi. Pas entah kanan gue lihat, buset, lowongan kerja bakal laki tuh usia 35 tahun minimal apa maksimal, gue lupa tuh tuh ya. Atau gue sia-sia gue sampai goroh-goroh begini sama security. Ya udah, ceritanya sampai di sini aja dulu, besok kita lanjut lagi. Makasih banyak bakal saudara-saudaranya Pocil yang udah pada nemenin pada malam hari ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, terus di share tuh bareng yang banyak share ya. Pada sehat selalu, selamat beraktivitas, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.